Nos tin hopi kosnan ku nos por hasi ku nos bestand pa nos por analis'é. Nos a hasi hopi kos kaba, nos a hasi some ifs, nos a krea un chart, nos a krea tabel, nos a mira tur e kosnan, e benefisionan un tabel outomatis dor di Excel tin. Pero tambe nos por sigui wak mas kos. Nos por wak tambe un pivot table, por ehèmpel, òf nos por hasi un quick analysis di nos data. Promé kos ku bo tin ku hasi ta djis klik na un di e sèlnan di bo data anto bo ta primi Control Q. Akinan un skèrm ta pop up di diferente kosnan ku bo por hasi. Esaki ta un quick analysis nos ta yam'é. Nos ta mira formatting, e ta bisa bo conditional formatting, bo ta mira data bars, color scales, icon set, etcetera. Kinan na chart, tambe bo por mira diferente chartsnan di mes manera nos a splika kaba. Bo data ta asina grandi ku bo por djis laga krea un chart pa nos. Nos tin clustered, sum of sum of registratie, etcetera. Totals tambe por duna bo sumaties, e por duna bo gemiddelde, count tur eseinan. Loke ta interesante pa nos awor aki ta tables. Bo ta ripara e tablesnan, bo ta ripara pivot table, diferente pivot tablesnan ku bo por krea pa bo. Por ehempel, akinan bo ta ripara e ta wak som of tijds evenredig OP, anto basá riba hende muhé ku hende hòmber, anto ku nan leeftijd. Tambe akinan bo ta ripara part-time factor, man, vrou, kual no ta importan, no ta asina interesante mirando ku e part-time factor bon por add nan op. Tambe nos ta mira el a krea un som of part-time laster tampoko no ta interesante. Som of OP si ta interesante, el a pone basá riba nan status, sea ku nan ta aktief òf ten aktief, slaper enzovoort. Hende hòmber, hende muhé, tambe ta interesante. Akinan e ta pone more, bo por hasi hopi mas kos. Si nos klek akinan, e ta generá un tabèl pa nos. El a krea un èkstra tab kaminda bo por mira bo pivot table. Akinan tin informashonnan di bo pivot table, anto akinan e tin e pivot table. Loke ku nos ta hasi, nos ta gewoon bai hasi, nos ta bai krea nos pivot table from scratch. Ke menti nos mes ta bai hasi el handmatig, nos ta delete esaki. Ok, anto nos ta bai bek den nos data, nos ta klik den un di e sèlnan, anto nos ta bai na insert. Na insert e ta ripará ku e ta duna bo pivot table, bo ta klik riba pivot table, bo ta bisa from table range, ok, ya kaba el a selekshoná bo table kaba, te aki bou el a selekshon'el. Anto bo ta gewoon haga crea den un new worksheet pa nos. New worksheet, akinan bo ta ripara, ok, bo pivot table ta helemaal nieuw. Akinan el a pone e ruimte ku bo tin ku bai traha kuné, anto akinan tin tur e informashonnan ku bo ta haña den bo tabel. E promé kos ku nos ke hasi, nos ta gewoon kambia pivot table aki, nos ta bai right click kambia e nòmber, nos ta bai na pivot table options. Aki riba kaminda tin pivot table 18 bo ta skibi pensioen bestand of e nomber ku bo ke dun'e den e kaso aki di e nomber aki anto nos ta bisa ok aki el a kambi'ele anto aki nos ta mira filters columns rows values manera nos a hasi den nos analisanan prome nos a nos a traha hopi ku nos OP des laga nos bai bek na e OP nos ta pone den e values pasobra akinan ta e total ku bo ke wak. Ya kaba bo ta mira akinan el a pone bo e total di OP. Den bo kolòmnan nos por bisa nos por pone geslacht. Akinan bo ta mira man vrou. Loke ku mi kier a pone ta eigenlijk e status. Status nos ta pone akinan. Pues bo ta mira diferente status manera esun ku a wòrdu krea. Pero tambe bo por bisa bo ta kambia nan di lugá. Dus bo ta pone man vrou ku nan status akinan. Por organisa na otro manera, bo ta pone status na kolòm tambe, dus bo ta haña kolòm unu, dos, tres, kolòm unu, tres, kuater, sinku ku nan status. Tur e riba bo por ripará e man vrou na man links, esei tambe bo por hasi. Aki nos ta ripará den status sinku ta sero pa tur kos, dus nos por gewoon bai klik kaminda tin status den nos Informashon akinan anto nos ta gewoon kita e sinku. Ta primi ok. Esei ora bo ta haña status in drie vier so. Tambe bo por bisa bo por wak nan pensioen leeftijd. Pensioen leeftijd nos ta ponele aki bou, dus bo ta manda e hendenan ku ta seis sinku, seis shete, hende hòmber, hende muhé. Dus bo por manda bo por disidi bo ta manda bo pensioen leeftijd tambe aki riba. Cual tambe ta un overzicht basa riba status, pero mi ta kere toch aki bo ta mas mihó. Bo por cambia nan di volgorde tambe, e pensioenleeftijd ta bay ariba, e geslacht ta bay abou, atende akinan. Tambe bo por dicidi e status tambe bo por pone den e mesun, den e rowsnan bo ta pone status, anto bo ta mira solamente e total akinan. Dus hopi cos bo por haci. Anto mi ta bai kita e pensioenleeftijd, mi ta gewoon remove field akinan, pero mi no tin e pensioenleeftijd mas, mi tin gewoon basa riba status ku geslacht, anto e total di OP. Nos por disidi ku nos ta bai hasi algun filter tambe. Pivot table ta ofrece bo diferente manera pa bo filter bo data. Manera akinan bo ta ripara tin filter, bo por disidi ku bo ta bai filter riba pensioenregeling, anto bo ta kue pensioenregeling bo ta pone akinan. Aki riba e ta ripara e ta duna bo e filter. Bo por klik akinan bo ta mira e regelingnan ku e ta duna bo. Akinan ora bo bai na pensioenregeling bo por bisa ok bo por remove si bo ke, pero akinan na pensioenregeling bo por disidi mi ke wak solamente e regeling dos. Ok, desde la duna bo basa riba filter di regeling dos so. Bo por tambe akinan disidi regeling een. Ok, eso ta ripara di regeling een so. Asina aki bo por filter tambe akinan. Aki nos ta bai remove e esaki. Bo ta remove akinan. Anto pa bo ta mas bo tin bo data bek na normal. E status, nos por disi nos ta pone e status akinan den kolom. Ya bo tin e nechi akinan. Nos por bai filter tambe basa riba un slicer, e opshon di slicer. Nos ta bai na pivot table analyze anto bo ta klik slicer. En slicer bo por klik status, geslacht anto ku leeftijd. Pensioenleeftijd, ok? Nos ta bai drecha nos slicernan. Prome kos ku nos ta hasi, nos ta drecha nan nèchi pone nan ban di otro kinan. Nos por kambia nan di koló tambe. Nos ta hasi esaki oraño, esaki hel, esaki nos ta hasiel bèrdè. Nos ta klik riba nos table, dor ku nos tin pensioenleeftijd, nos laga nos Vijf nos table un tiki mas aya banda, ya nos ta mira nos slicer, tiki ya. Anto nos ta bai wak e pensioen leeftijd akinan y nos ta ponele aki bou, na geslacht. Ya. Ora bo por mira e leeftijd di pensioen anto cu diferente, nan diferente montantenan cu bo ke mira. Na bo slicer, bijvoorbeeld bo dicidi mi por haci basa riba status so, bo ta click riba status. E ora ta duna bo informashon riba status so, bo ta mira e total di status kuater, pa hende hòmber e total aki riba, anto pa hende muhé e total aki bou, anto per leeftijd kiko ta e total tambe basá riba status kuater kual ta e penshonadonan. Nos ta clear nos filter akinan, bo nos ke bisa nos ke mira hende hòmber so. Ta click nos ta mira basá riba pensioenleeftijd e hende hòmber. Bo ke number pensioenleeftijd seis shete bo ta mira hende hòmber ku pensioenleeftijd seis shete e bedragnan. Nos ta clear nos filter atrobe clear akinan tur kos ta bek na normal. Asina ki bo por hasi hopi kos ku bo ku bo slicer. Laga nos delete e slicer aki. Nos ta laga solamente esun di status para. Ta delete esaki plus delete di pensioenleeftijd tambe. Nos ta pone e slicer di status aki bou. Nos ta bai traha ku nos slicer anto tambe ku nos chart. Loke ku nos ta bai ripara ta na momento ku bo krea un chart di bo pivot table, tur loke ku bo kambia den bo chart lo wòrdu kambia tambe den bo pivot table. Ora bo kambia algu den bo slicer tambe ta kambia. Dus esei ta un otro manera ku bo por traha ku filter tambe. Nos ta klik aki den, ta bai na pivot analyze i nos ta bai na pivot chart. Na pivot chart atrobe ta duna bo diferente opshonnan kiko nan bo por kis. Mi ta kon kis esun ku nos ta tin promé, nos ta bai aki na nos ta primi ok. Aki nos ta haña, aki riba e ta duna bo som of e som di tijdsevenredig pensioen, dus loke ku nos tin, e informashonnan ku nos tin akinan, nos tin geslacht, anto nos tin pensioenleeftijd, akinan nos tin status tambe. Loke ku nos por hasi, nos ta disidí ku nos ke wak solamente hende hòmber, nos ta unselect, anto despues nos ta primi hende hòmber, ok. Aki nan bo ta ripará e ta duna bo basa riba pensioenleeftijd en hende hòmber aki bou, anto aki nan tambe bo ta ripará den bo pivot table kosnan a kambia. Ora nos ta bai kita, nos ta clear nos filter aki nan, tambe nos por disidí nos ke wak solamente pensioenleeftijd 65. Tambe ta duna bo pa solamente e pensioen leeftijd 65 bo ta informa. Bo por bisa akinan tambe el a cambia e pivot table lag'e riba 65 hende homber cu status. Nos por dicidi nos ta haci el con status number 4, nos pensionadonan so. Ok, des nos ta bay a mira akinan status, homber, muhe, 65. Tur esenan si bo wak tambe bo ta ripara cu bo. slicer tambe ta bezig ta kambiando ku tur e kambionan ku bo ta hasi den bo pivot chart. Nos ta bai delete tur e filtersnan ku nos a hasi. Ta clear nan. Akinan tambe nos ta clear nos filter. Anto bo ta ripara ku bo slicer tambe a werk mee, bo tabel tambe a werk mee. Akinan nos por bisa slicers nos ke wak solamente status tres. Ripara na bo tabel, pivot table, bo ta haña informashon di status tres, anto akinan tambe informashon di status tres. Bo ta clear, anto bo por wak status kuater tambe, akinan tambe status kuater, bo ta clear. Pues esaki ta diferente maneranan dinámiko ku bo slicer, bo pivot table ku bo pivot chart por traha huntu, dunando un visualisashon hopi interesante di bo data, anto ku bo por tambe analisá bo data segun bo rekisitonan. Ora bo tin ku hasi presentashon tambe esaki ta bira interesante pasobra bo por Hasi diferente análisenan live pa asina ki hendenan por haña un bista si nan puntra pregunta bisa awo hendenan ku ta aktif den e kaso aki ku ta unu kuantu penshun nan a bou op te ku awor aki des bo ta kon wak hendenan ku ta aktif anto bo ta wak basá riba penshun leeftijd basá riba nan geslag kiko tur nan a bou op bo por disidí kon mi ke wak solamente hende muhé anto e ora bo ta kis pa hende muhé e ta bisa bo atel aki dus tur eseinan. A laga nos clear nos filter atrobe, anto nos por bai dicidi cu nos ta bai, nos ta wak tur nos cosnan bek netjes asina aki, anto nos ta bai, nos por traha cu nos chart tambe. Kinan bo por bisa, wanneer nos ta splica nos por pone labelsnan cu nos ta tin, tin, pero ya e no ta sali hopi overzichtelijk, dus bo ta kele. Bo por pone tambe nomber riba bo chart, bo por pone. Table tambe, anto esey ta pone cu bo ta ripara e bedragnan ta un di e montantenan cu nan ofrece. Es tur e cosnan aki tambe bo por ta cosnan cu bo por haci cu bo pivot pivot chart.